A'hneiv laengz zingh camv ih muonz duqv buangh mbuo yietc zungv Iu-Mienh. Naaiv nyei hnoi oc, maaih dauh youz yiem ndiev wuov Hà Giang saengv fai wuov oc, ninh heuc daaih bun yie, heuc yie fiev buonv wuov Saa Guang Baauv daaih. Dongh naaiv oc, aengx tim wuov Janx-Zei Nzangc yiem naaiv bung nor, yie zungv fiev duqv ziangx aqv, yie zungv cuic duqv buonv i buonv mingh bun mienh muoz oc. Mbaeqc ih muonz yie koi duqv kungx deix nyei, duqv kungx deix yie koi daaih doqc, doqc oc, mv zeiz gorngv njaaux oc, wuov yie doqc jiex mangc gaax wuov haaix norm nzangc mv zien oc, naaiv yie se hoqc fiev hnangv oc. Fiev daaih mv nzueic lorqc, fai gaax mv zien fai doqc mv zien nor, mienh muoz ndau nzauh mbuox jiex oc. Mangc gaax wuov haaix dauh oix mangc se yaac mangc oc, mv oix mangc wuov mbuo patv jiex wuov dauh nzoih duqv wuov zoix hauv zoix wuov la'bieiv yie camv oc. Laengz zingh. Wuov ih zanc yie doqc yiem naaiv mingh, naaiv buonv sou naaiv se maaih i buonv norm nzangc wuov, ninh fiev daaih gapv daaih mv nangc hnangv wuov Janx-Zei Nzangc oc, mbuo ganh doqc mbuo ganh hiuv aqv. Daaih wuov yiem zuqc wuov yie doqc liuz yiem naaiv buonv sou liuz maaih daaih gorngv ga'nqaang oc. Zanc naaiv yie doqc naaiv mingh. Saan Guang Baauv zinh linc linc, hauv zuqc zon yorc wuonh ziangh, duqv suv zaiv ginv suv tangh, ginv fuqv muv hauv siang-laangh, yorc laangz zuqc hauv fongc guangh. Ginv baauv dienx baauv ginv wangh, yorc tinc gorx dinv qiemx kuonh, cin yinz hauv hauv siou sin, hiaaux sunx zuqc zaiv fangx bienh, suv fuqv muv weic liouh linh. Weic yinz zuqc morc ki yinh, jaaux zuqc zon morc siang-zon, naanc niv huaax in uc zaaih, horc binv zorc liangv pin paaix, hauv yiec niangx jaaux la'laangc, paanx guv zon kaaix yorc tangx, youh lorz zuqc songx suv tangx, youh zorc sic youh guv niangx, hauv yinc minv kanv cong-minc, congx siaauv jaaux yorc wuonh ziangh. Naaiv buonv sou naaiv se nangv aqv oc, mv ndaav camv wuov maaih juqv sieqv pin. Lauh liaauh kiv yorc buv cin, yinc saan deix sienx orc yinc, tinx yinc suv div yinc zon, daav guanh suv feix yinc cien, youh caiv baauv morc ki yinc, youh i waanc yie pin qongx, sic ganh zinx yunv wangc tien, wangc baauv dienx kaaix baac menc, wangc div zuqc zorc ginc menc, wangc muv niangx zaiv ciaux tinc. Zongx ciaux yinc huv gingx cin, zorc ziouc fuqv duqv suv yinc, ginc duqv zaiv youh minc sin, cin sienx zaiv gongx hiaangx yinc, zorc orc zaiv gorx suv hiaangx, ginc jienv zaiv dorh horc liangh, laanh dorc zaiv kiv qouc yinc, uv nyic zaiv leiz yiec niangh, nyic qunv zaiv luonx siang yinc, duqv qienx zaiv baaix jaa tangh. Paanx guv zon yunv huaax linh, huaax binv ziangx zaiv ciaux cin, cueix nienx kiv yunv huaax kaaih, taux huaax zuqc zinh yiec kaaih, li huaax zuqc lorz yiec kaaih, tongx mongx zuqc saan yiec kaaih, Ginv dauh zuqc suv yiez kaaih, namx qouv zuqc uv yiez kaaih, buv yongh zuqc luv yiez kaaih, linc huaax zuqc ciqv yiez kaaih. Kangx wuov da'luoqc pin oc. Horc huaax zuqc baaix yiez kaaih, ciqv tengx zuqc jouv yiez kaaih, meix huaax zuqc sic yiez kaaih, gi gong zuqc sic yiez kaaih, san caaix zuqc sic lov yiez kaaih, nienc suv giv maanv san kaaih, tin guv i waanv san kaaih, cuonx houv daaih jaauv la'sen, niemx ki sin cuonx houv mingh, daaih jaauv daaih da'ngaanh zanh. Wuov taux pin liuz aqv, mienh muoz. San horc sueiv daan youh minh, tien horc div yiez in, congx siauv jaauv da'wuonh ziangh, lauh liauh ki yorc buv douh. Naaiv nyei hnoi cuotv fiev daaih oc. Naaiv Wang Siangx Mienh Gorx, Guanv Haac, 2021 hnyangx, sienh cauv hnyangx, faah hlaax, saeng-cietv nor hnoi. Wuov mienh muoz, naaiv buonv sou naaiv wuov yie fiev wuov se ninh mv maaih wuov oc, jaax-zei nzangc ninh fiev duqv maaih duqv nzoih oc, ninh fiev duqv naaiv gauh mengh oc. Hnangv da'beiv wuov maaih norm yorqc naaiv, dongh naaiv norm yorqc naaiv, yie fiev daaih ninh hnangv nor, maaih norm i nzaaih nor oc mienh muoz. Wuov hnangv wuov norm yorqc naaiv yie fiev daaih hnangv nor. Dongh naaiv norm yorqc naaiv. Norm yorqc naaiv oc. Naaiv yie fiev daaih hnangv nor. Bung yie fiev i nzaaih fiev norm yorqc hnangv nor. Douz youh oc, douz norm youh yie fiev daaih hnangv nor. Yie norm nor zoux youh weic zuqc wuov jaax-zei nzangc oc mbuo maaih youh. Yie fiev norm youh hnangv nor. Maaih norm wuov, maaih norm congh oc, congh, dongh naaiv norm congh naaiv, congh siauv jauc naaiv, congh naaiv. Yie fiev naaiv norm congh naaiv oc, yie fiev daaih. Dongh naaiv oc mienh muoz. Yie fiev congh norm naaiv. Yie fiev congh nor oc, fiev norm gouh. O, congh. Yie fiev congh nor, yie fiev norm cou hnangv nor. Oc, naaiv mienh muoz doz hnangv, doz zuqc naaiv buonv naaiv yie fiev naaiv oc, janx nzangc naaiv mienh muoz geh jangx hiav. Congh, nor youh, nor cou oc. Naaiv mbuo yaac mv nor zuqc wuov, nangh hnangv wuov oc, wuov mbuo mienh nyei nzangc wuov yiem Huaav Taiv Guoqv, Laauv Guoqv naaiv. Naaiv hnamv baac yie haih fiev nyei lorqc, wuov yie fiev daaih wuov nziex mbuo mienh muoz yiem zuqc naaiv Việt Nam Guoqv naaiv, mbuo mv haih doqc fai mv doqc fai yie fiev nor, naaiv buonv sou naaiv maaih bi norm, bi norm nzangc ninh gapv daaih nangh hnangv wuov janx-zei nzangc hnangv oc, yie fiev naaiv nor bun mbuo yie hec jangx. Norm youh, norm cou oc, maaih norm youh, congh siauv jauc, dongh norm jauv naaiv. Naaiv oc, dongh naaiv norm naaiv. Yie fiev jauc, yie fiev hnangv nor. Jauv, jauv. Jauv nor, dongh norm jauv yie fiev hnangv nor. Yie norm gouh, norm jauv gouh nor yie heuc jauv. Norm youh, cou, juqc, youh. Maaih norm youh, maaih norm youh, dongh norm youh ndortv zuqc ndau youc, youc fai youc fai haaix nyungc wuov, yorqc fai norm oc, dongh norm yorqc naaiv. Mv buatc norm youh wuov yie fiev, dongh norm naaiv, youh naaiv oc, youh nyei naaiv, yorqc nyei naaiv. yie, cou, njouh. Nor, mienh muoz, ninh maaih buo norm, buo bin, buo bin nor, nor hnangv. Mbuo mienh muoz hnangv doqc zuqc yie naaiv buonv lorz oc, mbuo jangx jienv maaih i buo norm nzangc hnangv nor oc, mbuo mv nangc hnangv mbuo janx-zei nzangc hnangv. Mv baac mbuo mienh muoz haaix dauh oix nongh doqc oc, bun mbuo fu'jueiv kuaax doqc lorz mv nqemh zingh lorz mienh muoz heuc daaih bun yie oc, gauh wuov telephone 0339790114. Fai mienh muoz oc, gauh bieqc wuov Facebook oc, jiuc yie daav la'gaeng doic daaih oc, liuz mbuo comment bieqc wuov Facebook Messenger oc. Fai mienh muoz yaac comment bieqc wuov ga'ndiev video juoqv wuov oc. Comment bieqc naaic liuz, mangc gaax wuov yie maaih lorz yaac juic bun meih mbuo. Meih mbuo oix nongh lorz yaac mborqv fienx daaih bun yie oc. Laengz zingh camv. Gaax haaix dauh benx duqv mangc lorz mangc oc, benx duqv mangc lorz mienh muoz patv guangc mingh. Gaax haaix norm nzangc yaac doqc duqv zien oc, fiev duqv mengh lorz mienh muoz yaac comment daaih bun yie. Ga'ndiev video jieqv yie duqv hiuv oc. Mienh muoz jangx jienv geh naaiv norm link, subscribe kênh, comment, jiuc wuov like, share bun yie oc. Laengz zingh camv.